long, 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 long like the make sila sila. You dey craze. You want make Nancy come still know your akpiko. Nancy, see, eh? Akpiko. You know akpiko. That woman thing. This woman own, in the morning, have different color. In the afternoon, different color. In the evening, different color. At night, different color. Do you know why? She always use it differently. If she wake up in the morning, e have morning color. Afternoon, if she don touch am, the thing go come be like say e dey red, yo, yo, yo. Before in the evening, go be like say e don dey dull, the color don dey dull. At night, the color go come be like something wey purple, like all those meat wey dem don over slam. Na e be. Go make shakpala, shakpala, go make shokpolo, shokpolo. You want me I still describe your body, give Nancy, make e still know your body? Say your body na shokpala, shakpala, your toto make kokolo, kokolo. The hair wey dey your, this thing, the hair wey dey akpekus, Nancy, e reach to pick, you use am take dey do toothpick. E make kokoko, very strong okoko, big koko, eh. Na im dey cause all those chuku, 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 wey if you touch her leg here, all of them make yaga, yaga, yaga because of those hair wey make koko, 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 like toothpick hair. Eh? See you, see wetin you dey come talk. Now, Nancy, you want make come still know your edede toto. Now I go tell her. No say no dey add me, I go tell her. Edede toto, the nyash wey e carry, wey e go. You know why they wear nyash pad wey join e nyash? E nyash be like, e nyash, e be like when they put usi starch wey too much water dey, they go come put am for rubber bag. E go make no stamina. Nyash, e be like water wey, I no know as I want to describe am. Wey dey comot hair for e rubber bag. Jeje kpekus wey dey carry dey waka.